tētahi whakamārama pea, tētahi whakamāramatanga o tēnā kupu o Te Muriwai, kei roto i ngā kōrero mō Hinehākirirangi, te taenga mai o Horouta waka ki roto o Tūranganui-ā-Kiwa, e mōhio nei tāua, nā Pāoa tēnā waka i ārahi mai ki roto o Tūranga, otirā ki konei hoki ki Te Muriwai, haere tahi mai me Hinehākirirangi, arā te tipuna wahine kei runga kei te te whatitoka o tō tātou tipuna whare e tū nei. Ko Hinehākirirangi nā i ū ki roto o Te Muriwai ki Te Wherowhero. I roto i ngā kōrero mō Hinehākirirangi, e mōhio nei tāua ka ngāora te kōwhai, ko te tohu tēnā, ka rere te riroriro, te pīpīwhāraurua rānei ngā tohu o te tanu kai, tanu kai. Ko tētahi kōrero kāre pea i mau i roto i ēnā kōrero, ko tēnei mea ko te kahikatea. Ko te puawaitanga o te kahikatea kei tētahi wahanga o te tau. Ka puawai mai tēnā rākau te kahikatea ko tōna putiputi, ko tōna hua he, he wherowhero. Ā, nā reira te ahunga mai o te, o te repo, o te muriwai nei, o, o te wherowhero. Ā, ka kite atu, koinei te kōrero i rongo au, ka kite atu a Hinehākirirangi e wherowhero mai ana a Te Whakamanu, te pua i mahue atu i te muri rā. Ki a aua nei, ko tēnei ingoa, ko te muri wai i ahu mai i Hawaiki rānō. Ā, ko te hononga hoki o te wherowhero, o ngā rau o te kahikatea, ā, he hono i ērā pua ki ngā pua i mahue atu ki Hawaiki i te Muriwai i Hawaiki.